Tēnā tātou, ko Ranini Kura Waitai Henare tōku ingoa, ā, he uri tēnei nō Ngāti Kuri me Ngāti Kahu. Tēnā rā tātou, ko Tia Waitai Henare tōku ingoa, ā, he uri anō tēnei nō Ngāti Kuri me Ngāti Kahu. Kia ora, ko Rāwiri Pihama ahau, ā, nō Waikato, nō Te Rarawa, kei konei taku hono ki konei. Ka pai. Kohinga kaihaka tēnei kapa o Muriwhenua, he kohinga kaihaka nō ēhea pito o Te Tai Tokerau? Nō ngā pito katoa, I think. Tīmata mai Ngāti Kuri, Te Aupōuri, Ngāi Takoto, ngā whānau o Te Rarawa, Ngāti Kahu, Pū, Kaha, ētahi whātorongo ki roto i te whare tapu o Ngāpuhi, engari, o Ngāti Hine, āe, so kua āhua rapa i te. i te hohonutanga o te Tai Tokerau. Ka pai. Ka mutu e hoki marika mai ana mātou whānau nē, nā reira kei hea e hoki mai ana rātou i hea? Oh, te nuinga mai, oh, kua waimarie mātou i tēnei tau, te nuinga o mātou e noho ana ki Te Hiku, engari he Ia, he, he ohu e haere mai, haere mai ana mai i Waikato, ā, mai i Tāmaki. Tētahi anō, ā, o ā mātou mema, ā, e haere mai ana mai Otepoti tēnei tau, nō reira, āe, tino tawhiti, ā, tana haere mai ki, ki te kāinga, ā, ki te ako ki roto i ngā mahi o te haka. He aha ō koutou manako mō tēnei kapa o Muriwhenua? Kia kotahi te hiku o te ika, ā, Ka mutu, pērā tonu kia waiho hei wāhi pai mō ā mātou uri, ā, kia ngātahi tonu ngā mahi korikori ki te taha o ngā mātua, ki ngā pakeke, ki ngā rangatahi, ā, ka mutu kia whāngai tonu i ngā kōrero muri whenua. Koirā tātou ngā mihi. He aha ō koutou manako, ā, mō ngā mahi kapa haka i roto i te Tai Tokerau katoa i ngā tau e heke mai ana? Oh, ā, kia whanake tonu tātou ki roto i ngā mahi. Kua kitea i ngā tau tērā, ā, tātou katoa e whakawhanake ana i roto i ngā mahi o te haka. Ā, ko tāku noa pea kia tiro whānui atu me tīmata mai i ngā pēpi, ā, kia whāngai rātou ki roto i te ao haka. Tupu marika rātou kia tū rangatira, ā, yeah, ko tāku kia kite i, i ā mātou tamariki e tupu kaha ana, tū rangatira ana, pea mā rātou, tātou e, e, yeah, e kawe tonu ana i, i ā mātou kōrero, ā, ki te ao, yeah. Pērā noki ki ngā, um, ki ngā whānau, kia hoki mai ki te kāinga, aua tangata kei te, um, Kei rōpū kē atu i te wāhi kāinga me hoki mai, um, ai, kia, kia whakaako ki ō mātou pēpi. Ko rātou ngā, ngā tupuranga mō āpōpō. Kia ora. Ka mutu ko koutou te huringa o te tai, nē, i te mea nei anō tētahi reanga e haere mai ana, ā, nā reira ērā mātāpono, ērā moemoeā a koutou, Ā, e tutuki pea ana i te haerenga mai o ēnei pēpi e hoa mā? Āe, āe, koirā, koirā te manako, te manako nui, ā, kia tino whāngai ā mātou uri ki roto i ēnei mahi, otirā, ā, tā rātou muri whenuatanga, ā, i e tūturu ake nei. Āe, koirā te, te moemoeā me kī. Ka pai, ka pai. Nā reira, Parata, ko haere mai koe i roto i Waikato, he aha ō manako mō mātou, mō ō whānau o Te Tai Tokerau nei i roto i ngā mahi haka? Ā, i tēnei wā, ko taku whakaaro e kake ana i ngā manako, ā, engari ko te kotahitanga te mea nui ki au, ā, i ngā iwi me taku noho ki konei e waimarie ana ki te i te auaha o ngā iwi e rima. Ā, ka mutu ai, ko te whakawhanake i ngā mahi, koira, me pēhea e kore ai, ka mutu ka riro i ā mātou tamariki i ngā āhuatanga pai o tēnei mahi. And mehemea he raru kei ā mātou reanga, ko tōna wā kua kite mai horekau he raru ki reira. So koirā aku manako. Ko ngā hononga pea, ā, ma te kapa haka ki to mātou tuakiritanga ki au nei ko te mea katoa. Ā, ko ngā mahi waiata, ko ngā mahi haka, ā, āe, just ko ngā, ko ngā hononga katoa. Kāre kupu tuati tērā. Ā, mōku ake, ā, te hononga o te kapa haka ki, ā, te tuakiritanga o tātou a Ngāi Māori, ā, ko waimarie mātou ngā rōpū, ā, iwi, ā iwi nei e rangahau ana i ngā kōrero ā hītori i ngā kōrero a mātou tūpuna, pea kei reira ka wānangahia, ka āta mōhio ki ēnei tūpuna o roto i te waiata, i te haka, ā, anō hoki ko te reo Māori. Kua kaha kitea i ngā kapa haka e whakapau kaha ana ki te whakarauora i te reo Māori ki roto i ngā wānanga, ki roto i ngā rōpū haka hoki. Nō reira, āe, ā, ngā mea katoa e kī ana taku teina, ā, Yeah, he, he, he ahurea rawe tēnei ki te whakaputa i ngā, ngā mea ki, o te taha Māori ki roto i te tangata, te whakatō kākano um, ki te hunga pea kāore anō kua tino tipu ake ki roto i, i, i tōna ao Māori um, anō hoki, nō reira, āe. Koira. Atu i te katoa, ko te hono o te kapa haka ki te ao Māori, āe, ko te whakapapa, ko te wānanga, ko te reo, ko ia te kahu o ngā mea katoa. Engari hoki me pono ētahi wā, ko ngā hononga kāre i tino hono. Ētahi wā ka whakahīhī te Māori ki te kapa haka, waiho mō ngā mātāpono o te marae o te ao Māori ki reira noa iho, ā, engari mehemea ka tūhono marika, ko te hono e pūrangiaho ana marika. And koirā aku whakaaro, ā, i te mea hoki te Māori he auaha, so i roto i te kapa haka ka kite i te auaha, ā, he māro, he riri, he kaha, he pouri, ko ngā kare ā-roto ka kite i te haka, ka kite ki te marae. So koirā te tūhono ki au. And āe, he ātaahua. Ka tuku mihi atu ki o ki o tātou nei whānau, te Tai Tokerau whānui, whakarite ana mō tēnei o ngā whakataetae, kia kaha, kia manawanui. Ko tō mātou hāpai ō, kua tino waimarie mātou i ngā tau, kua haere tonu mai ā mātou whānau, ki te tautoko i a mātou ki te, ki ngā mahi o te kihini, ki te tuitui i ngā kākahu, ā, ki te tiaki tamariki hoki, ā, nō reira he pīkimihi te, nui tēnei ki a koutou e te whānau. E aroha nuitia ana mātou ki a koutou i ngā wā katoa, ā, ahakoa pea kāore mātou i te whakawaha i tērā momo, ā, i ngā, i tērā momo, ā, yeah, tēnā koutou. Ruia, ruia, tahia, tahia.